Arrest Wunmi. Arrest Wunmi o, arrest Wunmi and her godmother families. Justice for Mohbad. No justice, no peace o. Mohbad childhood friend Prime Boy don cry come out this afternoon, say make Nigerian police arrest Wunmi o. Make dem arrest Cynthia Adebajo, popularly known as Wunmi, wey call herself Mohbad wife. Make Nigerian police arrest Wunmi godmother, Iyabo Ojo. Say because with this evidence wey e dey ground so, God don vindicate am o. E hand no dey for Mohbad kpai. If there should be anyone responsible for Mohbad's death, Wunmi still remain the prime suspect, because if you look all the whole thing, the last 72 hours before Mohbad kpai, even the last minute wey Mohbad take kpai, na Wunmi na im dey there with am. Wunmi no gree talk wetin happen to Mohbad when dem go call auxiliary nurse come. Wunmi no gree tell the world say Mohbad already kpai for house before dem put am inside ambulance carry go hospital. A lot of things dey wey Wunmi do wey Iyabo Ojo know, which by the special grace of God now, Mohbad spirit don dey help people to know the truth about Iyabo Ojo and Wunmi. If una remember, the Very Dark Man, popular human rights activist VDM, come out yesterday let us know say Wunmi IP address was traced to Iyabo Ojo's own. Wetin both of them, why they go dey share same IP address? Why Iyabo Ojo carry Wunmi for back like say na her pikin? Before now, we no know say Mohbad and even Iyabo Ojo dey get that kind bond, like friendship or mommy and son friendship. Why e come be say na when Mohbad don kpai now, na Iyabo Ojo come carry Wunmi put for back, dey cover am, dey support am, dey protect am? Iyabo Ojo as a mother no fit tell Wunmi make she go conduct this DNA test. If truly she is innocent, then her haters, her enemies will be put to shame. DNA test come turn to kpai statement for Wunmi. Up till now, almost 1 year wey Mohbad take kpai, Wunmi no gree do DNA test result. Prime Boy don cry come out o, say make Nigerian police abeg swing into action with immediate effect. Wunmi and her godmother Iyabo Ojo should be arrested because a lot of evidence dey wey make the whole world now don dey suspect say yes, Wunmi know wetin kpai Mohbad. Like, he has been vindicated. God don vindicate am comot for inside this matter. Wunmi don use this matter take rub herself, where her own sister Karimu come out now don declare say she na team Baba Mohbad. Karimu don expose Wunmi, all the evil she did, how they dealt with Mohbad while he was alive, she and her mother and even Iyatunde. My people, make una hear from Prime Boy o. Prime Boy is calling on the Nigerian government, Lagos State government, say with this evidence, Iyabo Ojo and Wunmi should be behind bars until they confess. They no go release them. Make dem no go dey find justice for Mohbad anywhere. Justice for Mohbad start from Wunmi and Iyabo Ojo, if truly they actually wan know wetin kpai Mohbad. Chai, my people, make we watch this video together because, guys, this is really shocking. This is one of the most shocking updates, or rather evidence, in this case for justice for Mohbad so far. Prime Boy don come talk him own. Make we hear from am. But before then, this na Violet Bass TV. Hit on the follow button, subscribe to my YouTube channel, and remember to put up the post notification bell. Let's go there, guys. Arrest Wunmi. Arrest Wunmi o, arrest Wunmi and her godmother families. Arrest Wunmi and her godfathers. Because there is evidence out there now. My mom is in tears every day and night, praying for me, for my name to be cleared. My dad is in pain, praying for me, for my kó lè ní good future. Ayé yìí máa bàjẹ́ ni, ìwọ ọmọ Wunmi ẹ̀, ò ní ṣoríire. Ò ní ṣoríire. Kí ló tiẹ̀ kọ́kọ́ fún ẹ ní, kí ló fún ẹ ní àyà gangan láti ẹ̀ ti kọ́kọ́ parọ́ náà? What gave you the effrontery láti parọ́ náà? Ayé ẹ máa bàjẹ́ ni. Do you think you can just kill like that in this country and you will go scot free? Am I a fool? Ṣé bó ṣe ń pààyàn nìyẹn ni? You will just kill somebody like that, like chicken. So we just forget about it like that. Wọn ti sin ọkọ ẹ. Mo ń gbọ́n pé òun ra mọ́tò. They are working freely, they are doing good things. Me wey I no sabi anything for there, mo ń kákò, mo ń ronú lójoojúmọ́. I dey think, God, is this what you have for me? But God said no, this is not what God has for me. Ọlọ́run fún ẹ sọ pé kò ń ṣe nǹkan tóun ní fún mi nìyẹn. And I trust my own God that he will surely expose you, Wunmi. Ọmọ mi, because you mentioned my name at first. You came online, wàá bà orúkọ mi jẹ́. Ọ̀rẹ́ mi kú, o tún bà orúkọ mi jẹ́. Ọ̀rẹ́ mi kú, o tún borúkọ mi jẹ́. Inú fíìmù ni mo ti ń wọlé. I only watch this kind of series in movie. Mi ò believe pé ó tún ṣẹlẹ̀ ní real life. I thought there is no more Delilahs. Àfìgbà tí mo tún pàdé ìwọ yìí, mo mọ̀ pé Delilah ò ti tán rárá. Delilah pọ̀. Ah, you are a wicked girl. You are a wicked girl, and God will wicked you too. For you to be so wicked that after Mohbad's death, you think you can rope it on me or pin it on me, God will judge you. God will judge you for me. The God I serve will judge you for me. Wunmi Adebanjo, àbí kí ló pe surname rẹ̀ náà? God will judge you for me. God will judge you for me. Ní kíákíá ni. O, ọkàn ò ní balẹ̀. The death of Mohbad will always threatening you. Ó máa threaten ẹ, threaten ẹ, threaten ẹ till he disgrace you. Unless you have no hands in that death. Ó ti ẹ̀ mọ̀ ni kélé ò ń ṣe unless kankan. You can't tell us you don't know anything about it because you were in that house. I don't want, you were in that house. Ilé yẹn ló wà. Ilé yẹn ló wà. I'll be very happy if you can help me tag VDM. If they can tag people here, I want to talk to some people here. Mo fẹ́ bá àwọn matured mind kan sọ̀rọ̀, àwọn tó rí wọn pé, tí wọ́n ń ṣe àwọn blogger òpònú that they don't know more than to cut, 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 cut. Àwọn foolish people. Mo need àwọn blogger tó rí wọn pé. Imagine, you are not even the one operating your Instagram. Look at your life. After the death of your husband, you are now running up and down like a thief. God gave you a glory. God gave you a treasure. God gave you diamond. Nǹkan tó yẹ kó máa cherish, tó máa keep. You waste it. You are now running up and down. Àwọn tó yẹ kó máa kí ẹ lé, kó máa kí ọkọ ẹ, kó máa tẹríba fún yín gan sef. Ìwọ wá ń sá. You are now running to them for help. They can't help you. Nobody will help you.